kattōliñliñ im bwijin kain jej kōṃṃan jet ilo iien in ilo an Father's Day. Amen. Kwōjeḷā ñe ḷe etan Matu kar kattōliñliñ tok ej baj ṃōṃan ke. Baj kōṃṃan oktak ilo iiō in. Ekwe, ij baj kōṃṃan kōjepta. Anij en kōjeraaṃṃan kōj kajjojo im eḷaptata naan in epojak jān leḷọk bwijin bwijin. Rise up. O, kaṃṃoolol ri-kautiut rein. Warrar. Āinwōt ute an John Travolta. Etan, praise God. An ta? Okay, God is good. And all the time. Okay, karuwainene tok koṃ wōj ñan ad itok bwe jen wōnṃaanḷọk ilo iien in ñan ad roñjake naan an ilo jibboñōn in rainin. Im jekōṇaan kaṃṃoolol bōktata Anij kōn iien in. Kaṃṃoolol kile ṃoktata ri tōl rein ad ilo General Council im rikaki rein reḷḷap, jined im jemed. Ikōṇaan kwaḷọk aō kile ro iwaan council in. Im kajjojo rikaki ro im rej kwaḷọk kōn gospel ilo kabuñ ko emān ilo peḷaakin laḷ in. Kōṇaan kwaḷọk aō kile rikaki rein ad, im rikaki Rāñ im kōrā in rikaki Tuwe ro jerbal ilo Saipan, ikōṇaan bar kile erro. Im kile MC eo ilo jibboñōn in rainin, im bar kile rikaki Dustin im kōrā in rikaki Kim. Im kile jinemi ilo jibboñōn in rainin. Amen. Āinwōt an ba ñe rej jab uwaak kūr in, iban kar pād, eban kar bōk juon bōk eddo. Ikōṇaan kwaḷọk aō kile tikōn rein aolep. Im koṃwōj aolep jen dik ñan rūtto. Aolep ṃaṃa, im aolep kōrā, aolep jiroñ, aolep ri-ṃadded. Im koṃ ar kobatok im kōṃṃane iien in bwe en juon iien eo me eṃṃan. Āinwōt ri-wōj im lale kainikinik kaṇe. Ta ṇe ej ba? Happy, happy Father's Day. Im happy Father's Day. Jete ṇe eṃṃaan? Juon, ruo, jilu, emān, ḷalem, jiljino wōt eṃṃaan. Jete ṇe ḷadik? Juon, ruo, jilu, emān. Emān ḷadik. Jete ṇe young boy? Juon, ruo, jilu. Koba Jamjen im Zion im ebar ke ewōr ḷadik jidik? Eññe, ḷadik jidik raṇe. Ikōṇaan ba juon jeraaṃṃan ñan koṃeañ, Tyson. Im juon happy Father's Day jān likin lokatok. Amen. Jibboñōn in rainin ikōṇaan wōnṃaanḷọk wōt im naaj jar. Im jouj im pād ippa im kijenmej ilo aō naaj wōnṃaanḷọk im naaj message ejjab aetok. Ak ij tōmak enaaj juon message eo me enaaj jipañ kōj ilo ad mour ṃaanḷọk ilo raan kein āliktata. Im jouj im bear, etan aer ri-pālle ba, bear with me. Let's pray. Eḷap an baj ḷap ute ke. Let's pray. Kōmij kaṃṃoolol eok bar juon alen, kile eok ilo iien in. Āinwōt juon jemem eo ej Jemān eo eutiej tata, am Irooj Jisōs. Kwōj juon Anij eo eṃṃan, im kwaar bar juon alen kōṃṃan bwe kōmin pād rainin ilo iien in. Ij kajjitōk ippaṃ ṃokta jān an ej wōnṃaanḷọk, im naaj kajjitōk ippaṃ bwe kwō letok ñan kōm meḷeḷe eo eḷapḷọk ilo kwe, ilo am kōmeḷeḷeik naan kein aṃ ñan delivery, ñan kaperan, katakin, kauwe, kajiṃwe aolep men ko me kōmij pādjake ilo mour kein am. Kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto, im kōjeraaṃṃan rein rekar kobatok ilo live stream. Ilo etaṃ Jisōs koṃṃool wōt, im aolep ren ba, amen. Amen. Ekwe jibboñōn in rainin, ewōr juon naan ikar ḷōmṇak aolepen jān innetok ñan kiiō. Im ke ej jibboñ, jibboñ tata, ej itok juon ennaan kōn naan in the righteousness. Ak the righteousness ak mour jiṃwe im mour kwōjarjar. Inne ke kōmij pād ilo juon meeting ippān executive ro ami ilo Guam in, āliktata jān am naaj kar jepḷaak, rikaki eo jemām ekar kakememej kōm kōn juon bwebwenato in mour an juon eṃṃaan ilo Baibōḷ eo im ekar kwaḷọk kōn righteousness. Wōn eṃṃaan in? Aolep rekar kwaḷọk kōn righteousness ke? Bōtaab eṃṃaan in ke ej āinwōt kōnke 120 iiō in an kwaḷọk kōn righteousness ilo mour eo an. Baj ḷōmṇak ke 120 iiō in an kwaḷọk kōn koṃwin mour kwōjarjar, koṃwin ukoktak, koṃwin ukeḷọk bwe aelōñ in lañ epaak. Im ke kōmij kajjitōk kōn juon kajjitōk im ba wōn eṃṃaan in, kōmwōj ar kōḷmānḷọkjeṇ. Im kajjitōk ippāmwōj im lale pukot kajjioñ uwaake kajjitōk eo. Jet rekar ba Job, jet rekar ba Elijah, jet rekar ba Adam. Ak ekar letok uwaak eo eṃṃantata bwe eṃṃaan in ej Noah. Noah ekar kwaḷọk 120 iiō im ba koṃwin ukeḷọk, koṃwin pojak bwe Irooj epojak in kọkkure laḷ. Armej ro ilo tōre ko rekar āinwōt bar armej ro ilo raan kein. Rekar jab lukkuun aware ke juon men enaaj waḷọk ñan er. Im ilo juon iien eo ej idimkōj, Anij ekar kọkkure laḷ kōn ibwijleplep. Wōn ro wōt rekar mour ilo an wa eo? Baaṃle eo an Noah. Jete armej? Ralitōk wōt armej. Jete armej ekar jako? Million. Im jibboñōn in rainin ekar kakememej kōmwōj rikaki im ba, it's time to preach about righteousness. Kōnke we don't know when Jesus will come. Naan kaṇe ej ba, ejjeḷọk juon ejeḷā ñāāt ak raan eo enaaj itok. Jibboñōn in rainin, ikōṇaan bwe jen kōpeḷḷọk bok in kōnono ṇe ad, jān bok in Jenesis im 2 jebta. Ilo kajin English eo inaaj wōnṃaanḷọk im kōnono, epād ke katak ṇe jeṇe? Ilo jeṇe lōñ. Kajjitōk ippān bwe en wanlōñtak introduction. Koṃwin naaj baj reiṃaantak im riit, ak inaaj wōnṃaanḷọk wōt im Riit ñan kōjwōj aolep. Ilo kajin pālle, ilo kajin Ṃajeḷ. Bwe elōñ ri pālle ijin. Ak rej būruon clear. Kōn ba, etan aer ba, I am a Haole, but my color is brown. Ajri raṇe me legitimate reñak kajin Ṃajeḷ. Oh my goodness. Okay, ilo Jenesis 2 jebta im 1 ñan 7, inaaj kōnono ilo kajin English eo ilo translation eo ej ba Amplified Bible. Ej ba, thus the heaven and the earth was finished, and all the host of them. And on the seventh day, God ended his work which he had done, and he rest on the seventh day for all his work which he had done. And God blessed, spoke good of the seventh days, set it apart and his own, and hallowed it, because on it God rest from all his work which he had created and done. When no plant of the field was yet in the earth, and no herb of the field as yet sprung up. For the Lord God had not yet caused it to rain upon the earth, and there was no man to till the ground. But there was up a mists vapor from the land and waters the whole surface of the ground. Then Lord God formed man from the dust of the ground and breathed into his nostril the breath of spirit of life, and man became a living being. Im ekar wōr eṃṃaan. Amen. Innām laḷ in im laḷ, ak lañ im laḷ, im men otemjej ie raar dedeḷọk. Ilo raan eo kein kajiljilimjuon ear dedeḷọk men ko otemjej Anij ear kōṃṃani im ear bōjrak jān an jerbal. Ear kōjeraaṃṃan raan eo kein kajiljilimjuon im kōjenolọke bwe en juon raan eḷap. Kōnke ilo raan eo ear kadedeḷọk men in kōṃanṃan ko an. Im ear bōjrak jān an jerbal. Eñin wāween an kar lañ im laḷ ejaak. Ke Irooj Anij ear kōṃanṃan lañ im laḷ, ear ejjeḷọk men in eddek ioon laḷ, im ejjeḷọk ine ear jool. Kōnke ear jab jilkintok wōt, im ear ejjeḷọk juon armej in kalbwin āne eo. Ak dān ekōn wanlaḷtak jān iuṃwin bwidej im katutu, wanlōñtak jān iuṃwin bwidej im katutu bwidej. Innām Irooj Anij ear bōk jidik ṃōttan bwidej jān laḷ im kōṃṃan juon eṃṃaan kake. Ear uk bọtin kōn kūtuon mour im ḷeo ekar mour. Wow. Kwōn ba amen, eṃṃaan ro. Kwōjeḷā koṃ, koṃ ar kōṃṃan jān bwidej. Amen. Ewōr juon couple ekar, erro kar arto-artake men jab in. Ḷeo ekar ba, kōrā rekar ḷotak jān eṃṃaan. Eṃōj kōrā eoktak im ba, iññā, ak eṃṃaan ekar kōṃṃan jān bwidej. Eṃōj ḷeo ba, iññā, kwōjeḷā kōrā ekar itok jān iuṃwin maroñ eo an eṃṃaan. Eṃōj kōrā eo ebar illu, iññā, ak eṃṃaan ekar ḷotak jān, ekar waḷọk jān bwidej, bwidej kaṇe rej jujuri. Eṃōj erro kar arto-artak kōn men jab in. Ejjeḷọk juon iaerro ewi in. Bōtaab Anij ear uk kūtuon mour im ḷeo ear mour. Hallelujah. Happy Father's Day. Eñin ej jinoin an Anij kar kōṃṃane ḷeo ṃoktata. Amen. Ilo 8 laḷwaj innām Irooj Anij ear kalbwin juon jikin kallib in ilo Iden eo ej pād irear. Im ear likūt ḷeo ear kōṃṃan ṇa ie. Ear kōṃṃan bwe wōjke ko otemjej raiboojoj ren eddek ijo im kalliṃ ṃōñā. Wōjke in mour ear eddek ioḷapen jikin kallib eo, im barāinwōt wōjke in jeḷā kōn eṃṃan im nana. Juon unin dān ear tọọr ilo Iden in kaimooḷ jikin kallib eo. Unin dān in ear tọọrtok jān Iden im kōṃṃan emān river ko. Etan river ej Pison. Ej tọọr itōrerein ānin Havilah. Eñin gold im kein kōñajñaj ko reñaj im dekā ko raorōk ie. Etan river eo kein karuo ej Gihon. Ej tọọr itōrerein āne Kush. Etan river eo kein kajilu ej Tigris, eo ej tọọr itōrerein Assyria, im etan river eo kein keemān ej Euphrates. Innām Irooj Anij ear likūt ḷeo ṇa ilo jikin kallib Iden bwe en kalbwini im kōjparoke. 16, ear ba ñan ḷeo, ak kwōn jab ṃōñā leen wōjke in jeḷā kōn eṃṃan im nana, bwe eḷaññe kwōnaaj, innām kwōnaaj mej ilo raan eo wōt. Ewōr juon eoon jidikdik jeṇe iṃaan notice, ñe Anij ej kōnono, lañ im laḷ im iuṃwin laḷ rej roñjake. Eñin ej the first law. Don't. Jab kōṃṃane. Ak pokake. Innām Irooj Anij ear ba, ejjab eṃṃan an ḷeo make iaan. Innām inaaj kōṃṃan juon rej ro otemjej, ak ejjeḷọk iaer ear eṃṃan im jipañ. Bwe ḷeo en raar jab jook. Righteousness ilo jibboñōn in rainin. Ke Anij ekar kōjeraaṃṃan ro ṃokta ilo jikin kallib in Iden. Kwōjarjar, mour kwōjarjar ekar mour ilo aer. Keememej bwe ejjeḷọk nañinmej, ejjeḷọk men ekar waḷọk ñan er. Aolep men ko me men in kōjeraaṃṃan ko Anij ekar leḷọk ñan er. Elōñ aer gold, elōñ aer silver, elōñ aer men ko reṃṃantata, ennọ kijeer, ejjeḷọk nañinmej. Bōtaab, ālikin jidik iien, ilo aerro kar jab pokake, innām Anij ekar bōk jeraaṃṃan eo aerro jān erro. Amen. Im ñan rainin, eñin unin ad kōḷḷātōktok im juon ri jerọwiwi. Im itok ñan ippān Kraist, im ḷotak ilo mour in Jetōb. Im karreo ilo bōtōktōk bōtōktōkin, im jej pād iuṃwin kōjeraaṃṃan eo an. Ebar rọọltok kōjeraaṃṃan eo Setan ekar kọọte. Hallelujah. Ak koṃ naaj reiṃaantak im lale mour eo aerro. Aolepen, jen ba aolepen men in kōṃanṃan, aolep men in jeraaṃṃan ko, erro kar jeraaṃṃan kaki. Ālikin iien eo Setan ekar itok im ṃoṇe Iv, im ālikin erro kar lose aolep men. Totally lose all the kind. Rekar luuji jeraaṃṃan eo, im rekar bar luuji mour in jetōb ko aer. Im rainin, aolep human being was born become a sinner. Eñin unin ad ḷak ḷotak itok ñan Kraist, jej redeem bwe jen maroñ in mour kwōjarjar. Ilo Matu 6 jebta, ej ba im 33, ej ba ak koṃwin pukot ṃokta elōñ eo an im ankilaan, im enaaj kwaḷọk men kein otemjej ñan koṃ. Ak ilo ukok eo ṃokta ej ba koṃwin pukot ṃokta aelōñ in Anij im kwōjarjar eo an, im enaaj kwaḷọk men kein otemjej ñan koṃ. Hallelujah. Men eo dein jej meḷeḷe eo eḷap ilo eoon in, jej aikuj bwe jen ukeḷọk. Look for the kingdom. Ukeḷọk ej bōktok jeraaṃṃan. Amen. Im ñe kwōnaaj ukeḷọk ilo mour eo aṃ, im naaj kōjeraaṃṃan eo enaaj ḷoortok eok. Ilo kajin English ej ba, be seek, aim, and strive after, first of all, his kingdom and his righteousness. His what? His way of doing and being right. And then all these things that together will be given beside. Amen. Righteousness refer to live in a right, honest, and faithful relationship with God and pursue. Amen. Kwōn ba amen. Ilo 21 jebta in Proverbs 21, ej ba, he who earnestly seek after and crave righteousness, mercy, and love kindness will fill life and addition to righteousness, upright and right standing with God, and honor. Ak ikōṇaan bwe jen bōk eoon in ilo ad mour ñan Anij im mour jiṃwe, upright and right standing with God. Mour kwōjarjar. Jabōn Kōnnaan 15:9, Irooj ej kōjdat kōṃṃan ko an ro renana, ak ej yokwe armej ro rej kōṃṃani men ko rejiṃwe. Amen. Ewōr ruo eṃṃaan ilo Kalliṃur Ṃokta im jekar jej ekkatak kake mour ko aer. Ej mour eo an Adam nōṃba 1, im kein karuo ej mour eo an Noah. Ikōṇaan bwe jen lale ilo Jenesis ej itok eoon kaṇe, ak ikōṇaan bwe jen wōnṃaanḷọk im lale mour eo an Noah, kōnke eñin ej kalliṃur eo epād ippān Noah. Ālikin an kar ro jibwid im jiṃṃaad jab pokake. Jerọwiwi an armej ilo eoon Jenesis, ak Jenesis 6 jebta im 1 ñan 8. Ej ba ke armej raar ajeded ioon laḷ, im elōñ ḷaddik raar ḷotak. Jet iaan ro nejin Anij raar lo bwe ledik ro redeọ, innām raar pāleik ro raar kōṇak er. Innām Irooj ear ba, ijāmin kōtḷọk bwe armej ren mour ñan indeeo, renaaj dienmej. Jān kiiō im ilọk, ejāmin aetok aer mour jān jete iiō? 120 iiō. Im men in eṃool. Ilo raan ko, im barāinwōt raan ko tokālik, ekar wōr ri-Nea ilo laḷ, nejin kōrā ro ṇae ippān ḷōṃaro nejin ri lañ. Ke Irooj ear lo bwe armej otemjej ioon laḷ rekanooj in jerọwiwi im ettoon ḷōmṇak ko aer, ekar būroṃōj bwe ear kōṃanṃan er, ak kōṃṃan im likūt er ioon laḷ. Innām ear kanooj eñañatok an, im ear ba, inaaj tōlḷọk bōke armej rein iar kōṃanṃan er, im barāinwōt men mour ko im ba ko, kōnke ikanooj in būroṃōj bwe iar kōṃṃan er. Bōtaab ear buñbūruon ippān Noah. Ikōṇaan bwe koṃwin lale ilo 2 Piter. Ke elōñ aṃ Baibōḷ, jouj im kōpeḷḷọk ippa ñan 2 Piter, jenaaj lale wōt eoon in kōnono kaṇe ad. Ta in 2 Piter. Im 2 jebta, im 4 ñan 5. Ikōṇaan kōnono 4 ñan 5. 2 jebta in 2 Piter, 4 ñan 5. Im ej ba, ak Anij ear jab lọmọọren enjeḷ ro raar jerọwiwi, ak ear joḷọk er ṇa ilo hell, ijo eṃōj liāpe er ilo marok, bwe ren kōttar raan in ekajet eo an. Anij ear jab lọmọọren ri laḷ in ilo iien ko ṃokta, ak ear jilkintok ibwijleplep eo ioon ri nana otemjej ioon laḷ. Ear lọmọọren wōt Noa, eo ear kwaḷọk kōn jiṃwe an Anij, kab jiljilimjuon armej ippān. Jete eṇ ej armej? Jiljilimjuon. Anij ear liaakḷọk jikin kweilọk Sodom im Gomorrah im tile kōn kijeek. Ear kōṃṃan waanjoñak kake er ñan ro rej jerọwiwi kōn men ko renaaj waḷọk ñan er. Eñin ej eoon eo ikōṇaan bwe jen ḷōmṇak kake armej raṇe me rekar wanlaḷtak enjeḷ raṇe. Kwōjeḷā, koṃ jeḷā ke armej raṇe ke enjeḷ rekar wanlaḷtak im pālleik kōrā ro laḷ in. Im unin an kar lōñ ri-Nea ilo tōre in. Ḷōṃaro reperan im rekajoor. Ak Anij ear lukkuun tōḷḷọk bok er im ear buñbūruon ippān Noa. Ilo 10 im laḷwaj eñin bwebwenato kōn Noa, ewōr jilu nejin eṃṃaan, etaer Shem, Ham im Japet. Noa wōt ear wānōk ilo tōre eo im ejjeḷọk ruōn. Im ear mour im jemjerā ippān Anij. Ak armej otemjej raar jerọwiwi iṃaan mejān Anij, im raar ire im kowōdōñ ijoko otemjej. Anij ear lale im lo bwe ekanooj in nana, kōnke armej ro ie raar jerọwiwi. Im Anij ear ba ñan Noa, eṃōj aō peek bwe in ṃan armej otemjej, inaaj lukkuun tōḷḷọk bok er. Kōnke aer ire im kowōdōñ epād dejake laḷ. Kwōn jek juon waam wa jeḷ aḷaḷ ko im kōṃṃan ruum ilowaan, piji ilowaan im likin. Kwōn kōṃṃan bwe en 150 ne aetokōn im 75 ne depakpakin, im 45 ne utiejān. Kwōn kōṃṃan juon iṃōn wa eo, im kwōn likūt tarrin 18 inij ikōtaan tōrerein wa eo im ṃweo. Kwōn kōṃṃan bwe en jilu teek, im kōṃṃan juon kōjām ṇa itōrerein. Inaaj kaibwijleplep laḷ bwe in kọkkure armej otemjej kab men in mour otemjej. Men otemjej ioon laḷ renaaj mej, ak inaaj kōṃṃan juon aō bujen ippaṃ, kwe im lio pāleim im ḷōṃaro nejiṃ kab liṃaro pāleer, koṃwin deḷọñ ilowaan wa eo. Kwōn ektak juon koṃaan im juon kōōra jān kajjojo iaan men in mour, im jabdewōt kain bao bwe ren mour. Kwōn ektak jabdewōt kain ṃōñā kijeṃ im kijen men in mour kein. Innām Noa ear kōṃṃani aolep men ko Anij ear jiroñe. Amen. Aetok bwebwenato in ij ba ke āinwōt aetok. Inaaj wōnṃaanḷọk wōt im bar riiti. Āinwōt im jañin bar. Inaaj kōnono ilo 7 eoon, 7 jebta, 1 ñan 24. Jouj im kijemen wōt. Irooj ear ba ñan Noa, kwe im nukun eo aṃ, koṃwin deḷọñ ilowaan wa eo, iar lo ke kwe wōt ioon laḷ kwōj kōṃṃani men ko rejiṃwe. Kwōn bōk jiljilimjuon koṃaan im jiljilimjuon kōōra jān kajjojo men in mour ko rerreo ekkar ñan ṃantin kabuñ, im juon koṃaan im juon kōōra jān kajjojo men in mour ko rejjab erreo. Kwōn barāinwōt bōk jiljilimjuon koṃaan im jiljilimjuon kōōra jān kajjojo kain bao ko kōṃṃan men in bwe jabdewōt kain men in mour im jabdewōt kain bao ren mour wōt im bar wōrḷọk ioon laḷ. Ālikin jiljilimjuon raan jān kiiō, inaaj kōṃṃan bwe en wōt iuṃwin 40 raan im 40 boñ, bwe in kọkkure men otemjej, ak men in mour otemjej im armej otemjej, kab men in eddek ko iar kōṃṃani. Innām Noa ear kōṃṃani aolep men ko Irooj ear jiroñe. Noa ekar 600 an iiō ke laḷ ear ibwijleplep. Hallelujah. Inaaj kate wōt ijo, im inaaj wanlaḷtak wōt ñan title ṇe ad. Im title ṇe ad ej ba The Righteousness, ak mour kwōjarjar, ak mour jiṃwe. Amen. John ri-peptaij ekar become arise in the horizon. im kwaḷọk kōn peptaij im ba armej rej aikuj ukeḷọk. Ri-peptaij, John Ri-peptaij, it's not the last name, but it is the calling. Ilo Matu 3:1 ñan 12, kwaḷọk eo an John Ri-peptaij. Ilo iien eo, John Ri-peptaij ear jino an kwaḷọk ilo āne jeṃaden in Juda. Ear ba, koṃwin oktak jān jerọwiwi ko ami, bwe aelōñ in lañ epaak. Eñin John eo ri kanaan Aiseia ear ba kake ke ear ba, ainikien juon ej laṃōj ilo āne jeṃaden im ba, kōpooj iaḷ eo an Irooj im kajiṃwe ñan an itok ie tok. Nuknuk ko an John Ri-peptaij kōṃṃan jān kinin kamel, ej kañūrñūr ñan kinin kidu, im ṃōñā locust im honey awiia. Armej raar itok ñan ippān jān Jerusalem, jān aolepen Judia, im jān aolepen āne ko ipeḷaakin riba Jordan. Raar ukeḷọk im ear peptaij er ilo riba Jordan. Ke John ej lo Parisi ro im Sadusi ro rej itōn peptaij, ej ba ñan er, koṃ serpent ko, wōn ear jiroñ koṃ ke koṃwin maroñ in ko jān illu an Anij eo epaaktok? Koṃwin kōṃṃan men ko rej kaalikkar ami oktak jān jerọwiwi ko ami. Im jab ḷōmṇak enaaj jako ami bōd ilo ami ba, kōmij nukun Ebream. Ij jiroñ koṃ Anij emaroñ ukōt dekā kein bwe ren nukun Ebream. Ḷɨḷ epojak in jek okọrin wōjke ko, bwe jabdewōt wōjke eo ejjab jebar im eṃṃan leen naaj jeke im joḷọk ilo kijeek. Ij peptaij koṃ kōn dān, bwe en alikkar ke eṃōj ami ukeḷọk. Ak eo ej itok ālikū enaaj peptaij koṃ kōn Jetōb Kwōjarjar im kōn kijeek. Ba amen. Eḷap an utiejḷọk jān ña, joñan ijekkar im utūk juuj ko an. Eo deel ippān kein joḷọk kilin wheat. Enaaj aini wheat ko an ilo iṃōn ekkan eo an im tili kilin wheat ko ilo juon kijeek ejāmin kun. Hallelujah. Kein keemān, Jisōs ej wanlōñtak im continue ki mission in an ri kanaan rein. Ilo Jon 1 jebta im 1 ñan 18, inaaj kōnono ej ba, naan eo ear pād ṃokta jān jinoin kōṃanṃan laḷ, ear pād ippān Anij, im e kab Anij rej juon wōt. Meḷeḷein jekar jibwe Jenesis ñan Jenesis, bok in Jenesis. Naan eo ear pād ṃokta wōt ippān Anij jān jinoin. Kōn e Anij ear kōṃanṃan men otemjej im ejjeḷọk juon men ej pād im Anij ear jab kōṃṃane kōn e. Mour ear pād ilo naan eo im mour in ear bōktok meram ñan armej. Meram eo ej romaak ilo marok im marok eban kune. Hallelujah. Anij ear jilkintok juon armej ri keeañ eo an ej etan Jon, eo ear itok bwe en kōnnaanōk armej kōn meram eo. Ear itōn kōnnaanōk er bwe armej otemjej ren roñ naan eo im tōmake. E make ejjab meram eo ak ear itok bwe en kōnnaan kōn meram eo. Meram in ej meram eo eṃool eo ej itok ñan laḷ im ej kōmeram armej otemjej. Naan eo ear pād i laḷ, ilañ im Anij ear kōṃanṃan laḷ kake, ak laḷ ear jab jeḷā ke. Ear itok ñan aelōñ eo an, ak ro doon raar jab bōke. Ak ewōr jet raar bōke im tōmake kōn men in ear kōmaroñ er bwe ren maroñ in erom nejin Anij. Kwōn ba amen. Kwe im ña. Woo! Praise God. Eḷap aṃ ṃōṇōṇō. Hallelujah. Praise God. Raar jab erom nejin Anij kōn kilaan kanniōk im jab jān aer ḷotak jān armej. Anij make ej Jemāer. A ewōr jemāmi, happy Father's Day. Anij Jisōs Kraist ej Jemed indeeo. Hallelujah. Naan eo ear erom armej, ear mour ippād. Kōm ar lo an aiboojoj im eobrak kōn jouj im ṃool. Eñin aiboojoj ear bōk kōn an make wōt Nejin Jemān. Jon ear kōnnaan kōn e, ear laṃōj im ba, e in eo iar kōnono kake ke iar ba, ej itok ālikū ak eutiejḷọk jān eō. Kōnke ear pād ṃokta jān aō kar ḷotak. Jān obrak in an jouj ear kōjeraaṃṃan kōj otemjej im letok ñan kōj jeraaṃṃan ioon jeraaṃṃan. Anij ear letok kien eo kōn Moses ak jouj im ṃool Raar itok kōn Jisōs Kraist. Ejjeḷọk armej enañin lo Anij. Juon wōt, ejja wāween āinwōt Anij ej pād iturin Jemān. E in ej kwaḷọk e, ej Jisōs Kraist ej ad Irooj im Ri-lọmọọr. Hallelujah. Amen. Ilo Rom 3:24, Anij ej kowānōk armej kōn aer tōmak ilo Jisōs Kraist. Amen. Anij ej kōṃṃan men in ñan aolep ro rej tōmak ilo Kraist kōn ke ejjeḷọk kalijekḷọk ippān. Hallelujah. Ejjeḷọk kalijekḷọk. It's not what you think. It's not what your kind of color you are. But God is loving. Ilo bok in Epesōs 1:7, bwe kōn bōtōktōk in Kraist, Anij ear kaanemkwōj kōj meḷeḷein, ear joḷọk bōd ko ad, eḷap wōt jouj in an Anij ñan kwe. Amen. Jerọwiwi ear itok ñan laḷ in kōn juon armej, jekar kōnnaan kake. Im an jerọwiwi ear bōktok mej, kōn men in mej ear jāde ñan armej otemjej, kōnke er otemjej raar jerọwiwi. Jerọwiwi ear pād ilo laḷ in ṃokta jān an kar itok kien eo. Ak kōnke ear ejjeḷọk kien, ekar ejjeḷọk watōk jerọwiwi. Jān iien eo an Adam ñan iien an Moses, mej ear irooj ioon armej otemjej. Im barāinwōt ioon ro raar jerọwiwi ejjeḷọk jān, ak juon jān jerọwiwi an Adam eo ear jab pokake naan in keeañ an Anij. Adam ear kakōḷḷe juon eo enaaj itok. Ak rej ro āinjuon, kōnke men in letok an Anij āinjuon jān jerọwiwi an Adam. Eṃool bwe elōñ armej raar mej kōn wōt jerọwiwi an armej in. Ak jouj an Anij ekanooj ḷap im barāinwōt men in letok eo an ñan elōñ armej kōn wōt jouj eo an juon armej eo ej Kraist Jisōs, ak Jisōs Kraist. Innām men in letok an Anij āinwōt in, āinwōt āinjuon jān jerọwiwi an armej in. Ālikin jerọwiwi in ewaḷọk ekajet eo ej kwaḷọk bwe ewōr bōd. Ak ālikin jerọwiwi ko relōñ, ewaḷọk men in letok eo ear jab tōllọk wōt eo ej kwaḷọk kōn juon jeorḷọk bōd. Eṃool bwe kōn an wōt jerọwiwi in armej in, mej ear jinoin irooj ioon armej otemjej. Ak eḷapḷọk men eo ej waḷọk kōn an armej eo juon, Jisōs Kraist. Aolep ro rej bōk jouj eo eḷap an Anij kab men in letok eo an ewānōk renaaj mour im irooj kōn Kraist. Innām āinwōt ke jej jerọwiwi, innām āinwōt ke juon jerọwiwi ear liaakḷọk armej otemjej. Ilo ejja wāween in wōt, juon jerbal in kowānōk ej kaanemkwōj armej otemjej im letok mour ñan er. Ej ba ilo 15:21, innām kiiō, innām kōn an juon armej kar jab pokake, ear kōṃṃan bwe armej otemjej ren jerọwiwi. Ilo ejja wāween in wōt, kōn an armej eo juon pokake, Anij ear kowānōk elōñ armej, kwe im ña. Kien eo ear waḷọk bwe en kọọrḷọk bōd, ak ijo elōñḷọk jerọwiwi, eḷapḷọk waḷọk jouj, eḷapḷọk an waḷọk jouj eo an Anij. Hallelujah! Innām āinwōt jerọwiwi ear irooj kōn mej, āindein barāinwōt jouj an Anij ej irooj kōn wānōk im ej tōl kōj ñan mour indeeo kōn Jisōs Kraist ad Irooj. Leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Praise. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kwōj juon ri-mour, ña ij juon ri-mour kōn Jisōs Kraist. Ej aō Irooj im ej aō Kiiñ, ej aō Ri-Lọmọọr eo epojak in bōk eō ñan aelōñ eo an. I am the righteous man. Ra cha pa ka se de. Kwōn ba, I am the righteous woman. I am the righteous woman. Praise God. Nōbar eok Jisōs. Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Jaje eo joñan aṃ eñjake ilo naan eo an Anij ñan eok ilo jibboñōn in rainin. Ak Anij ej yokwe im ewōr an karōk im ewōr an plan ñan kajjojo iaad. Hallelujah. Jab ruṃwij. Jab ruṃwij. Ak e iien aṃ bōk Jisōs ilo mour eo aṃ. Let the light be shine. Let's rise up. Hallelujah. Anij koṃṃool. Kōm armej kanniōk im bōtōktōk. Kōmij kaṃṃoolol eok bwe kōmij nejiṃ. Kōmij kūr ñan juon Jemām eo ej pād ilañ. Abba Father. Abba Father. Aolep iien ñe kōmij kūr im ba Abba Father, your attention, attention eo aṃ ej kalimjek kōm ilo peḷaak ko kōmij ilọk ieḷọk, ilo kajjitōk ko am, ilo aikuj ko am. Abba Father. Thank you, Jesus. Jema ilañ, ebuñbūruō kōn eok. Jema ilañ, ebuñbūruō kōn eok. Ij iọkwe eok, ij nebar eok, ij bukwelōlō iṃaan mejaṃ. Jema ilañ, ebuñbūruō kōn eok. Bar juon. Ebuñbūruō kōn eok. Jema ilañ, ebuñbūruō kōn eok. Kwōn ba ij iọkwe eok. Ij iọkwe eok. Ij nebar eok. Hallelujah. Ij bukwelōlō iṃaan mejaṃ. Jema ilañ, ebuñbūruō kōn eok. Yes, Abba Father. Jema ilañ, ebuñbūruō kōn eok. Hallelujah. Jema ilañ, ebuñbūruō kōn eok. Ij iọkwe eok, kōmij nebar eok, ij bukwelōlō iṃaan mejaṃ. Jema ilañ, ebuñbūruō kōn eok. Heavenly Father, Abba Father. Heavenly Father, I appreciate you. Thank you, Jesus. Heavenly Father, I appreciate you. I love you. I adore you. I lift high before you. Heavenly Father, I bow down. Appreciate you. One more time. Heavenly Father, Abba Father. Heavenly Father, I appreciate you. Heavenly Father, I appreciate love you. I adore you. I adore you. I bow down. I bow down before you, Heavenly Father. Hallelujah. I appreciate you. Appreciate him. Oh, Heavenly Father, I appreciate you. Aḷ ñane. Heavenly Father, I appreciate you. Say, I love you, Father. Oh, I love you. I adore you. I bow down before you, Heavenly Father. I appreciate you. Oh, Son of God, what a wonder you are. Son of God. Son of God, what a wonder you are. You lead me. You guide me. You guide me. You lead beside me. You lead right beside me. Son of God, what a wonder you are. Jen bar kaiboojoj ilo Son of God. Let's sing together with Son of God. Son of God, ear bōk jerọwiwi eo aṃ. What a wonder you are. Thank you, Jesus. Oh, Son of God, what a wonder you are. Oh, you lead me and you guide me and you lead right beside me, Son of God. What a wonder you are. Leḷọk kabbokbok ñan Jisōs im leḷọk juon nōbar ñan e ilo jibboñōn in rainin im kaiboojoj e. Ekwōjarjar, ekwōjarjar ñan Lamb eo. Aiboojoj, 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 aiboojoj. Eutiej im eutiej im eutiej. Ej Kiiñ, ej Kiiñ, ej Kiiñ. Eo eutiej tata. Praise. Leḷọk juon shout ñan e. Hallelujah. Im ba koṃṃool Jisōs. Hallelujah. Hallelujah. Koṃṃool kōn iọkwe eo aṃ. What a wonderful. Kōmij erom im ejjab jān kanniōk. Kaṃṃoolol e. Ak jān jouj eo aṃ. Kaṃṃoolol e im ba koṃṃool Jisōs. Im kwaar kōṇaan itok pinmuur ñan. Hallelujah, hallelujah. Abba Father, Jema ilañ. Ebuñ būruōm kōn kwō tōl kōm im kōj. Father. Father, thank you. Thank you, Jesus. Thank you, your Holy Spirit. Thank you, Jesus. Hallelujah. Koṃṃool Jesus. How good you are. Koṃṃool Jesus, koṃṃool Jesus. Kajjitōk ippān rikaki Rein bwe en wōnṃaanḷọk im naaj bōktok juon adwōj jeṃḷọk ilo jibboñōn in rainin. Anij en kijak Eḷap an eṃṃan. Ñe kōjwōj ej wōnṃaanḷọk wōt bar continue jeraaṃṃan in kōj ej bōk ālikin raelepen rainin. Eḷap ad jeraaṃṃan kōn Jisōs Kraist adwōj Ri-lọmọọr. Hallelujah. Jen wōnṃaanḷọk wōt im nōbar Irooj. Aet, jej mour ñan Irooj. Eḷap ad kaṃṃoolol. Eḷap an eṃṃan im lukkuun eṃṃan jān wūt ko rej ebbwil aiboojoj, aiboojoj jān ko. Bar juon eṃṃan. Ij mour ñan Jisōs. Raan otemjej. Ij mour ñan Jisōs. Hallelujah. Im lo ej itok. Hallelujah. O inaaj pokake. Jetōb Kwōjarjar. Ij mour ñan Jisōs. Raan otemjej. Eṃṃan ilo ad itok ilo juon ainikien eo eṃṃan. Hallelujah. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt bōktok jeṃḷọk eo an raelepen rainin. Jen jar bar juon alen. Father, kōmij kaṃṃoolol eok. Koṃṃool kōn jouj im tūriaṃo eo aṃ kōm ar katak kake ilo Nejūṃ Kraist Jisōs am wōj Ri-lọmọọr. Koṃṃool kōn iaḷ in lọmọọr in kwaar kaalikkar ñan kōm ilo Nejūṃ Jisōs Kraist. Eo ej iaḷ eo ñan kōm. Ebar ejjeḷọk iaḷ kōm naaj etal ieḷọk bwe kōmin maroñ in tōpar aelōñ eo ilañ, ej iaḷ eo in Kraist. Ekkar ñan Baibōḷ im naan ko aṃ rekwōjarjar. Juon alen Father, eḷap am kaṃṃoolol eok ilo iien in an eṃṃaan rein. Ej juon iien eo me eaorōk ñan eṃṃaan rein aṃ. Eñin wōt bwe kōmin bar lewōj am naan in Happy Father's Day ñan eok. Happy Father's Day, Father. Kwōlukkuun eṃṃool kōnke aṃ jouj eḷap ñan mour kein am wōj kajjojo. Kōm ban maroñ in joñe joñan ḷap im iọkwe in aṃ eḷap ñan kōm eo kwaar letok ñan kōm. Elutōktok ilo būruōm otemjej kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Ejjab kōnke kōm ar iọkwe eok, bwe elukkuun alikkar am kar roñjake ilo bok in Jenesis. Ak kōnke kwaar iọkwe kōm im jilkintok Nejiṃ eo kōm ar bar roñjake ilo bok in John Gospel. Bwe en maroñ in pinmuur ñan kōm, letok juon mour eo epoḷ emān, John 10:10. Eñin mour eo kōmwōj ej mour kake kōn mour in me epoḷ emān. Im eḷap am kaṃṃoolol Irooj ṃokta jān am naaj jepelḷọk ak itok ñan program, ñe elōñ program ko aṃ. Kōm kōṇaan lewōj men otemjej aiboojoj im nōbar ñan eok. Kile eok ilo mour kein am. Jeḷā ke ebar ejjeḷọk anij ijellọkōṃ. Kwōj Anij eo am ñan indeeo. Eban bar wōr im ekar jab wōr jān jinoin, ekkar ñan Aiseia. Eban wōr, ear jab wōr, ekōban bar wōr Anij ijellọk im. Im ekar jab wōr jān jinoin ñan naaj jeṃḷọkin. Kwe wōt kwōj Anij eo am, kōmij likūt kōjatdikdik in am ioon. Kōjatdikdik in am ejjab kabūroṃōj kōm. Ej juon kōjatdikdik eo me kōmij lukkuun reiṃaanḷọk kake. Āinwōt juon toon anchor, ak juon anchor eo ej anchor-ik būruōm bwe kōmin jab ṃakūtkūt. Eñin kōjatdikdik eo in. Eḷap am kaṃṃoolol eok Anij. Koṃṃool. Koṃṃool kōn eṃṃaan rein, koṃṃool kōn kōrā rein. Ajri rein. Likao rein. Aolep. Ij jar kōn aolep. Ejjeḷọk juon ej ḷe ilikin ṃweo ilo jar in. Jar in ej kokobaik tok kōm wōj kajjojo im kadeḷọñ kōm ilowaan wōrwōr eo aṃ Irooj. Eñin jar eo am kōn kōm wōj kajjojo ilo eklejia, kobaḷọk ro nukum ro ṃōttam. Kōm kōṇaan include er ilo jar in Irooj. Im lewōj mour ko aer raorōk, relukkuun aorōk. Kōmij iọkwe er. Im Irooj ijeḷā ke eḷapḷọk aṃ iọkwe er. Kwaar likūt tūroon in jouj eo aṃ. Likūt aiboojoj eo aṃ. Bwe kwōn itōn mej kōn aolep armej ioon laḷ. Eñin bwe kōmin jar kake er im kotak er. Kōnke eaorōk armej iṃaan mejaṃ. Men in kōṃanṃan eo eaorōk tata ippaṃ ej armej. Eḷap am kaṃṃoolol eok bar juon alen. Kōjeraaṃṃan aolep wāween ko renaaj bōk jikier jān kiiō ṃaanḷọk ñan ke enaaj jeṃḷọk men otemjej. Koṃṃool kōn rūkaki rein im kūr in rūkaki rein, tikōn rein im kūr in tikōn rein. Aolep ri eklejia. Ilo etaṃ Jisōs kōmij jar im ba koṃṃool wōt. Amen.